Olá, o Pelesi. Olha, tá tete, ama fato. Olha, lo famoe. Ela é uma. If I lay my verse, I lot of to fala bele, manga to a my ear, o itanei, mali. Olá, o Pelesile. Olé, a tatete, a mafatofa. Olé, a lofa moe, ele o. If I le ma vasa ilotava.